C suena S. Cepillo, cepillo, la C suena S. Tiene dos sonidos la consonante C. Repítalos en casa para que los podamos identificar. Y ahora vamos a identificar qué palabras podemos escribir. Y vean lo que tengo aquí. Es un conejo. Y con la C podemos escribir la palabra conejo. Adivínenme, mis pollitos, ¿qué es esto? ¡Ah, una casa! El lugar donde nosotros vivimos y donde nos encontramos ahorita con nuestra familia. Vamos a ver qué es esto, mis pollitos. Una cama. Es donde nosotros descansamos todas las noches para podernos levantarnos con ganas de recibir la clase. ¿Y este qué es, mis pollitos? ¡Un coco! ¿Les gusta el coco? Es muy sabroso, ¿verdad? Y también, mis pollitos, este objeto que lo utilizamos todos los días, a diario, ¿verdad? Para poder limpiar nuestros dientes. Todas estas palabras las escribimos con la consonante C. Digamos, conejo, cama, casa, coco, cepillo. Escuchen, la C suena K, la C suena K. Conejo, conejo, la C suena K, la C suena S. La C suena S. Cepillo, cepillo, la C suena S. Palabras que podemos escribir con la consonante C. Conejo, cama, casa, coco, cepillo. Esta es la consonante C. C mayúscula, C minúscula.